Dzisiaj nauczymy się, jak układać pacjenta w pająka. Wybrałam poziom najłatwiejszy, bo myślę, że na początek lepiej będzie zacząć od początkującego etapu. Patrzymy, co tutaj w tym ustawieniu nam najbardziej pasuje. Ja bym zaczęła od wyższych kart, ale no niestety nie mamy ani na to położyć damy, ani tej dziesiątki. Ale widzimy, że się do ósmej. No dobra, czyli teraz ogólnie układa się w sposób prosty od najwyższej wartości, jaką jest król, potem dama, jopek, dziesiątka, dziewiątka, ósemka, siódemka, szóstka, której tu nie mamy, piątka, czwórka, trójka, dwójka i as. Jak się ułoży cały rządek, to za chwilę zobaczycie, on przeniesie się tutaj. Tutaj, gdy klikamy na biały pasek na dole, pokazują nam się dostępne ruchy. Na dole liczy się nasz wynik, za każdym posunięciem jest podejmowany jeden, a tutaj liczą się nasze ruchy. Gdy nie mamy już żadnych możliwości, klikamy na to miejsce i zostaje rozdana nowa. O, jesteśmy w tym momencie, gdy przenosimy cały rządek, który jest poprawnie ułożony i chował on. I wanna be in the New Orleans.